Zomi Broadcasting pan leitung thu, gal thu, sa thu, thucin, thutang, thuthang, thuthak, lathak tuamtuamte ZBC News pan tangko pan ta ding hi. Na ngaih Zomi Broadcasting Corporation ZBC tangko khitu Pau Thawn Kap tangko tung kipan ta ding hi. ZBC News thuthang, leitung World News Update, June 20, 19, 2016 ni nih sunga thupiang tuamtuam pawlkhat ZBC News panin ah kong update uh hi. ZBC News thupiang teng lakah tulaitak USA gam bup sunga a linglawnga thupiang ahi USA gam Florida State sunga Orlando ah kikapna mi 49 sihna hang tawh kisai in thauzuakna tawh kisai USA gam party lian kipawlna Democratic le Republican party a lian nihte in hih thau tawh kisai, zuakna tawh kisai in a lei peuhmah background check ding cih tawh kisai in ah tangko khia uh hi. Hih pen mi a tamzaw in thau zuak nawn loh ding thukimna nei mah ta se leh tulaitakin ah thau lei peuhmah in hih pen background check ding cih tulaitakin ah tangko khia uh hi. A hoih lo, a upmawh, IS te tawh kipawl ding ahi zongin, misual ahi zongin USA gam a dinga buaina tuamtuam a piangsak thei mi ahihna leh a background check dinga thau zuak khuan pia nawn lo ding cih thu tangko khia uh hi. USA gam in galvan tawh kisai kum simin ah USA gal ah, USA gam sungah galvan tuahsiatna hangin USA in a million in sup lawh hi cih thu news panin ah Pentagon panin tangko khia uh hi. USA kumpi kidem ding Republican pan le Democratic panin ah USA gam sunga hong kumpi kiteel ding ahi Donald Trump le Hillary Clinton te kidemna ah Donald Trump manager pa tawpna, manager pa tawp ahih manin hih Donald Trump i manager pa a tawpna tawh, a tawpna hang pen bangmah a thu gen cianna le zaksakna nei lo cih thu tulaitak kiza hi. Rohingya ka ci nawn kei ding uh hi cih news ah tangko khia hi Aung San Suu Kyi in. Aung San Suu Kyi in Bangladesh le Kawlgam, Bangladesh le Kawlgam in zong i gamgite ciat pen hoihtakin kep dingin a tangko khia hi. Bangladesh te le Bangladesh in zong a gamgi hoihtakin kem le hih bangin ah buaina tuamtuam gam mite koimah let khia lo ding cih tangko khia hi. USA gam California State ah IS te tawh kipawl dinga a upmawh mi nih kimanin ah hih pen thukhen zumpi kitun ta hi. Hih thukhen zumpi ah thukhen mangkuate in ah hih mi nihte pen IS tawh kipawl hi cih kipsakna le tangko khiatna nei ta uh hi. Libya gam khuapi Tripoli khuapi ah Galahuli khua ah IS te le galvilte nakpi takin a kikapna uh ah mi nakpi takin ah a sihna sungah hih tawh kisai in ah IS te zong nakpi takin sihna mi 20 val bang si ahih manin hih pen Libyan galkapte in zong nakpi takin a kido tuahna uh ah mi 25 bang a tawm pen si hi cih thu tangko khia hi. A kikapna ah hih tawh kisai in mi 30 zong si beh lai hi cih thu tangko khia hi. Tulaitak leitung gambup ah UN ahi zongin leitung gam minthang tuamtuamte in a kham uh nuclear van tawh kisai galvan tuamtuamte bawl theih nawn loh ding a tangko khiatna tulaitakin ah North Korea in thautang tawh kisai a manlang mahmah tai 3000 pan tai 1800 bang a leng thei a sanna ah hih nuclear thautangpi pen lawhcing lo ahih manin tulaitakin tang li vei bang sankhia hi cih thu South Korea media panin genkhia hi. Hih pen tulaitakin leitung gambup, gamhau gam tengin a kham uh nuclear galvan bawl loh nading le North Korea in a bawl zop tehteina hangin ah UN in deihtakin khalhna pia ding le mawk koih lo ding cih thu hong tung ta in North Korea pen kham theih loh ahih man a tawpna teh kikap mai thei ding cih thu tangko khia hi. Iraq gam Fallujah khuapi ah Iraq galkapte le IS te kikap tuah, kikap uh a, hih IS te i luahna Fallujah khuapi pen Iraq galkapte in 80% bang lakhia ta cih thu tangko khia hi. Hih a kikapna ah Iraq gam a galtai refugee gambel mite a dingin ah tulaitak an nek tuidawn kisapna tuamtuamte pen tulaitakin USA in hih pen million 20 piakhia hi cih thu tangko khia hi. Kawlgam kumpi, Kawlgam sung, Myanmar gam sung thupiang tuamtuamte lakah tulaitaka Bangladesh lam pana hong let ahi Rohingya te ahi Myanmar kumpi in Aung San Suu Kyi ahi zong minam tuamtuamte kiangah, Kawlgam media te kiangah hih pen Rohingya te cih nawn loh nading le mipi in Rohingya te in sap nawn loh nading hi tangko khia ta uh hi. Hih pen kisam nawn loh dinga ahi zongin Rohingya te pen Myanmar gam sungah gammi ahih lohna pen gen teltakin gen uh a, gammi in zong kisang zo tuan lo hi cih thu gen beh lai hi. Myanmar gam sung kon, Myanmar gam State Councilor lah ahi, Foreign Minister lah ahi Pi Aung San Suu Kyi in tu laitak Thai gamgi lamah tuipi tungah ngabeng mi 3000te tawh kimuhkhopna neih ding cih thu tangko khia hi. Pi Aung San Suu Kyi in hih kimuhkhopna ngabengte tuipi tungah mi 3000 tawh kimuhkhop nading vai in ni li bang tam dinga, hih pen a mailam nuntak nading uh le hih ngabengte in sun le zan ahi zong hih tuipi tungah ngabenna tawh kisai a lauhuaina tuamtuamte kikumkhia ding uh a, mailam a dingin nuntak a nuamzaw ding lampi kikupkhopna neih ding cih thu tangko khia hi. Myanmar gam sung a beisa USDP kumpi ahi Pu Thein Sein uk sunga uk hun laitaka Myanmar gam state tuamtuam ahi Chin State gam sungah Zomite khamtung khua tuamtuamah Pu Thein Sein kumpi sep lai-a a kipiakhia teng tul kimta khua khata a piak uh gam sung puah nading, khua puah nading, lam puah nading tawh kisai nih pen deih bangin ah khuakim in a ngah lohna le lampi ahi zong sep nading munte khempeuh a kisep lohna hangin tu laitakin hih pen Zogam sung Zomite minam kipawlna party ahi ZCD makaite in hih pen upadi tawh kizui in a kan ding cih thu tangko khia uh hi. Hih tawh kisai in a kanna ah a tuak a haksa ahi zong hih tawh thuman lo a sepna tungtawn in ah a takhial ahi zong mi a mat peuhpeuh ahi zong mawhna tawh kisaite pen upadi bangin thu kikhen ding cih thu tangko khia uh hi. ZCD News. Technology tuamtuam fast, USA gam sung First Lady Michelle Obama in zong Snapchat zang ta hi cih thu tangko khia hi. Hih Snapchat a zatna tawh kisai in tu laitak Michelle Obama in a genkhiatna ah tu laitak khangnote tawh thu mailam a ding ahi zong thu khat peuhpeuh kikupkhopna le khangnote tawh thu hoih kizak nading deihsakna tungtawn in ah hih Snapchat a zat ahi hi cih thu tangko khia hi. Tu laitak social network ahi Instagram ah tu laitak in ah a zang mi 500 million, 500 million bangin zang ta hi cih thu tangko khia hi. Hih pen a beisa Facebook in 1 billion tawh a lei ahih manin tu laitak a zang mi pen khang mahmah ta a, hih pen mankepna le manspona ah numei pasal nupi papi a zang thei khempeuh kum 16, 17 tungsiah khempeuh ahi zongin a zang khempeuh in man deih bangin a bawlna khat zong ahi hi cih thu tangko khia hi. Leitung thuthang lakah IS te nasepna tuamtuam sungah IS ten social network tawh kisai IS te Twitter a khawngah tu laitakin ah Twitter a khawng pen hacker te in hack sak ahih manin amau i profile le Twitter te ah IS te dialte ahi zong, gay te i dialte ahi zong khaisak zihziah cih thu social network tungtawnin kimu thei cih news panin kimukhia hi. Zomi Broadcasting thupiang tuamtuamte na theih nop leh info@zomibroadcasting.com ah hong puak in. YouTube ah nisimin update hong kikhah den dinga, Zomi Broadcasting nisim world news te na zak nop leh subscribe na pia in. Zomi Broadcasting tangko Pau Thawn Kap.